Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel, channel Ciul TV. Wah, Adam, Adam nyamperin. Balik lagi ke channelnya Ciul TV. Sekarang kita lagi ada di depan rumahnya Yul, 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 Yul. Ayo lu Yul, ayo lu Yul, kameranya nyamperin Yul. Kita lagi ada di depan rumahnya Yuli, guys. Dia takut. Aduh, dia tuh madep belakang dia nih. Jadi hari ini kegiatan kita akan mau memetik jambu yang ada depan rumah Yuli yang sampai pada rembel banget. Apa? Dap? Memetik. Memetik. Depan rumah Yuli yang sampai rembel. Tadi kita habis dari Polsek Tambelang ya, Yul. Yul, tadi kita habis dari Polsek Tambelang ya? Iya, dari Polsek Tambelang. Terus kita ada tragedi, motornya kan disela kagak bisa-bisa. Apa jatuh, kagak ada yang nolongin, jatuh dulu kan. Ketutupan mobil, motor jatuh. Dia untung kagak ada yang niat. Kalau ada yang niat mau busek dan malu banget itu, Yul. Katanya kecil apa apa? Iya nih mau ngebel ya. Mau ngebel tuh. Eh ya Allah, lupa orang punya paketan kan, kalau jauh dari jauh wifi-nya orang kena ya. Terus di situ wifi-nya kan kagak dikasih tahu kodenya, ya Allah, udah ketakutan banget kalau misalkan motor mati kita minta tolong sama siapa. Udah ketar-ketir baik. Takut banget kagak ada yang nolongin. Eh iya. Nih kasih lihat. Ada apa? Ada apa, Dam? Ada Ada apa, Dam? jambu. Jambu. Jambu doang lah. Jambu doang lah. Kasih lihat gak, Dam? Kasih lihat nggak? Halo. Oke, kita kasih lihat, Dam. Tuh, waduh, banyak banget ya, Dam. Jambunya, Dam. Merah-merah banget tapi matang-matang banget. Matang sama mentereng-mentereng banget kena matahari nah. Ada yang jatuh juga nah. Ada yang jatuh juga sebagian. Buset dah. Begitu jum. Oh my God. Ya Allah, ya Rabbi. Adam bisa naik gak? Adam sompo ya. Adam sompo. Samit, samit, samit. Ya nggak bisa. Ketinggian. Di belakang juga ada lagi ya. Ada. Ada lagi. Coba kan cotot. Astagfirullahaladzim. Tinggi banget. Coba kalau Makan cotot. Hah? Makan cotot. Makan apa? Codot. Oh, makan codot, dimakan codot. Ininya dimakan codot. Bukan itu nyetir. Oh, yang di belakang. Coba kita lihat yuk. Enak manis. Ayo kita lihat. Manis lah. Bergerak ya. Ada di belakang dimakan codot. Giginya ada nggak dimakan codot? Cakep banget. Tuh, dia tinggi-tinggi. Iya. Itu kebun ya? Mana ada? Mana kebun apa? Kangkung. Kangkung itu nya. Iya. Kangkung Kangkung waktu anu. Itu kalau begitu berapa minggu mah? Lah bulan kurang. Oh. Itu panennya 3 bulan sekali ya? Heeh. Ini kali saya itu sawah, kebun ya? Bonan, sawah mono. Tahu. Iya, di sini mah kebanyakan kebun. Kalau sana sawah ya. Iya, sawah. Kebun pada itu, pada gagal. Kalau ngebun, kebanyakan pada gagal panen. Ini ke sana udah nandur. Nandur. Itu ge mendingan apa namanya? Air sekarang mah mendingan ada. Lagi anu mau kering bangetnya. Iya. Kadang setahun sekali gitu. Iya. Kalau orang-orang mah pada setahun 2 kali pada nyawa ya. Iya mereka. Iya mereka. Iya, 2 kali yang mereka. Iya, oh, mereka. Itu rendang doang sekali. Oh, Ya, gitu. emang beda? Beda. Namanya rekat gitu. Iya, kalau kedua itu mereka. Kalau Oh, rendang mereka. cuma sekali ya. Oh. Aja. Merekat namanya juga. Air kagak itu rendang doang. Oh, lah saya baru tahu. Sama di Pondok Moga begitu. Ini ngapa? Ini nggak apa? Daunnya pada kering ya, di depan mah cakep-cakep banget. Heeh. Hujannya langka. Lah kan sama baik tanahnya sama depan. Daunnya mah dekat air. Kembang banyak banget. Iya, kamu aja banyak banget. Jambu tuh merah-merah. Ada pohon Itu kembangnya banyak banget. Yang baru kecil. Depan. Lagian mah ada balainya sini, kemana balainya? Tuh rubuh. Ih, si Yuli yang dudukin ya. Apa gedean ya sekarang mah? Kemarin lagi di mie sedap, ya iyalah. Kecil. 2 kilo, 2 bulan. 2 bulan turun 5 kilo. Iya. Lah, saya mah sampai susah payah diet. Jarang makan dia. Iya, kalau saya mah sampai berminggu-minggu nurunin berat badan susah banget. Kagak makan-makan gitu aja. Kurang enak kali makanannya. Jemberan dia mah. Iya, dia mah. Tapi kalau makan di Marrakesh dia mah banyak, dia mah gemuk. Awak kah? Habis dia mah makan dia. Capek juga ya, Dam. Adam udah sekolah belum? Adam udah sekolah. Udah, sini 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 sini. Kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Eh, 2. Eh, kelas 2, kelas 2. Yuh, guru mulut, coba lihat giginya. Giginya. Makanya jangan guru mulu, giginya ompong dimakanin codot. Udah bisa nyanyi? Udah. Coba nyanyi apa? Tadi lomba. Lomba apa? Di Indomaret ya? Keliling. Di bimbel. Di bimbel. Iya. Jadi sekolah teh bimbel. Sekolah bimbel apa TK jadinya? Bimbel lah. Oh, bimbel guru berarti itu mah. Orang salah. Salah, siapa yang salah? Teteh. Oh, Tete Yuli. Bisa nyanyi nggak sekolahnya? Bisa sih, udah latihan. Gimana? Apa coba gimana? Ketahu. Hitung bisa? Oke, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pinter nyanyi balonku nggak bisa. Enggak. Jadi balon siapa yang bisa? Nggak tahu. Aduh, panas juga. Adam nggak main, Dam? Mau ini? Oke guys, capek juga. Di belakang ngeliat-ngeliat jambu. Jadi kita udah dapet seplastik jambu dari Yuli. Dibawain. No, mau di samping ada pohon pete lagi.